Kita tak kisah. Jadi setan-setan yang ganggu orang puasa itu, untuk dijaga pahala orang berpuasa, untuk dijaga ibadah orang berpuasa, maka setan-setan yang jenis suka mengganggu orang berpuasa itu dirantai. Itu janji Allah. Itu sebab kadang-kadang ada orang bertanya, Ustaz, anak saya ju bantu. Dia katakan setan diikat. Macam mana boleh ju bantu? Itu hantu yang lain, jenis lain, grup lain. Jadi grup-grup yang ganggu itu sudah dirantai. Ini kemuliaan bagi orang yang berpuasa, sehingga dalilnya apabila menjelang bulan Ramadan dibukalah pintu syurga. Oleh kerana dibuka pintu syurga, doakan orang-orang yang kita cintai supaya dapat hidayah. Cintai keluarga kita dulu. Bila kita mencintai keluarga kita, kita doakan anak. Hadisnya menjelaskan apabila masuk bulan Ramadan, pintu-pintu langit dibuka, pintu-pintu langit, pintu langit, pintu hidayah, ditutup pintu-pintu Jahannam dan dirantai para syaitan. Halaman 44. Apabila malam pertama Ramadan tiba, diikat para syaitan dan jin jahat. Tapi walaupun kita yakin jin-jin jahat itu diikat, tapi banyak jin-jin jahat lagi yang akan masuk ke rumah kita, sehingga kita nak bangun sahur susah, ataupun puasa-puasa juga, sembahyang subuh tak sembahyang. Ada orang seperti itu, Ustaz, semalam saya ngantuk sangat, saya tak sembahyang subuh. Macam mana? Ya Syekh, kalau anda tak sembahyang subuh, sembahyang anda imanuddin, macam mana puasa anda? Jadi kalau boleh rumah-rumah kita pun perlu dikosongkan daripada syaitan. Ya, ibu-ibu, ini bukan promosi ya. Saya menulis satu buku, rumah-rumah yang tidak dimasuki syaitan, hantu dan jin. Di luar ada bukunya. Nanti bulan Ramadan tak ada kerja, kita baca buku tu. Kenapa rumah saya ni asyik bergaduh aja? Ya, asyik itu, asyik ini, kadang-kadang duit asyik hilang aja. Toyol yang mana yang curi? Jadi supaya mengosongkan rumah ini daripada jin, ada satu buku yang saya tulis, asalnya ditulis oleh Al-Bali, tapi saya terjemahkan dan saya padatkan lagi. Tidak salah menulis buku orang, kita padatkan kerana kita boleh membantu mereka. Jadi saya sudah usahakan, cuba cari di luar. Jadi apabila malam pertama Ramadan tiba, diikat para syaitan dan jin, yakni jin jahat, ditutup pintu-pintu neraka dan dibukalah pintu-pintu syurga. Maka tiada suatu pintu pun yang ditutup. Menyerulah penyeru, wahai yang ingin kebaikan, bukakanlah. Wahai yang ingin keburukan, kurangkanlah. Allah memuji orang-orang yang dibebaskan dari neraka. Itu terjadi pada setiap malam, yakni malam bulan Ramadan. Jadi berdoa untuk keluarga kita. Dan lihat yang ke-6 di halaman 45. Dibuka pintu rahmat, pintu langit, diampunkan dosa dan dianjurkan memperbanyakkan doa. Dalilnya apabila tiba Ramadan dibuka pintu-pintu rahmat. Pintu-pintu rahmat adalah pintu petunjuk. Makanya sekali lagi saya ingatkan kepada anda semua, apabila sampai bulan Ramadan, berdoalah untuk anak-anak kita yang liar ini. Betul kan? Kadang-kadang orang minta saya, Ustaz, boleh tak kasih air? Anak saya yang sangat. Ya Syekh, kalau semua pakai air, tak adalah doa-doa yang seperti ini. Semua bapak-bapak nanti pergi rumah saya minta air saja. Iya kan? Besok saya dipanggil Ustaz air. Bukan minta air, kita beri pendidikan. Kalau beri air saja, kembung macam mana pun ditetap tak betul, sebab itu bukan ilmu. Subhanallah. Dan kita teruskan sedikit lagi sebelum kita rehat. Sesungguhnya di setiap siang dan malam
Allah membebaskan beberapa orang dari api neraka, yakni siang dan malam Ramadan, yaitu di bulan Ramadan. Dan sesungguhnya setiap orang Islam memiliki doa yang mustajab diterima, lalu diterima doa baginya. Jadi di bulan Ramadan doa mustajab. Doa banyak-banyak. Nak apa? Jangan minta sikit-sikit. Kalau surga disuruh minta surga apa? Ya berhenti. Kalau rezeki jangan minta sikit-sikit, minta rezeki yang banyak-banyak. Allah Maha Kaya. Kenapa minta sikit? Kalau minta sikit seolah-olah Allah tidak kaya. Allah Maha Kaya. Diberi kita sebanyak mana pun kekayaannya tidak akan kurang. Malah semakin banyak diberi kepada kita, semakin besar kekayaannya. Dia Maha Besar. Jadi jangan minta sikit-sikit, minta banyak-banyak. Minta apa saja, minta yang lebih-lebih. Melebih tak apa bila minta kepada Allah SWT. Sebab disuruh dalam hadis yang sahih. Kemudian cuba lihat di halaman 46. Apabila masuk bulan Ramadan, banyakkan doa ini. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Catat di situ. Pagi, petang, siang, malam nak baca, macam mana banyaknya baca. Sebab perintah Rasulullah SAW bila Aisyah bertanya, ya Rasulullah, apakah yang perlu saya baca bila sampai malam Lailatul Qadar? Kata Rasulullah, bacalah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Selepas apa sembahyang nanti jangan lupa. Tak jadi masalah kalau waktu sujud kita baca doa ni. Sekali lagi nak tekan, sujud terakhir kita baca doa ni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Habiskan dulu. Ketujuh, diampunkan dosa walaupun sebesar buih di laut. Besar macam mana pun dosa diampunkan berkat daripada puasa. Besar macam mana dosa Allah ampunkan. Memang sifat Allah Ghafurur Rahim. Sifat Allah adalah pengampun dan penyayang. Jangan risau. Kemudian 8, Ibnu Abbas berkata Rasulullah SAW paling pemurah. Dia lebih pemurah di bulan Ramadan, di mana bagi dia ditemui oleh Jibril pada setiap malam Ramadan mengajarkan Al-Quran. Jadi dua, pemurah umum. Jadi kalau banyak sedekah, nak banyak infak, tidak akan dipilih di bulan Ramadan. Sebab sebagian orang mengeluarkan zakat harta di bulan Ramadan. Kenapa? Pertama, digandakan pahalanya. Kedua, orang-orang miskin nak menghadapi raya. Jadi siapa yang belum keluarkan zakat, kalau tunggu sampai bulan Ramadan, zakat kita keluarkanlah. Kalau boleh lebih. Faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu. Dan bab zakat kalau sempat kita akan bincang selepas zuhur nanti. Dan bab puasa ini banyak lagi bab-bab yang kita tak sentuh, terutama yang berkaitan dengan muslimah. Paling sulit ya. Jadi bagi suami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki bertanggungjawab atas perempuan, maka didielah anak isteri kita antara dengan bab puasa ini. Ya, yang tak